Bien, on va faire un petit exercice très simple pour faire baisser la tension. D'accord? C'est très simple. On va inspirer, écarter un peu les bras. Et expirer, on plie sur les jambes. Expire. Voilà, inspire, expire. Donc on fait 10 fois parce que c'est très facile. 1, inspire, expire. Inspire, par exemple, on peut faire le son roux. Pas le son roux, mais le son... on va recommencer. On va faire le son comme si on souffle. Ouais. C'est un son qui renforce les reins. Vous savez que l'hypertension, c'est lié avec les reins. Les reins qui sont voilà, fatigués, des problèmes de reins. Quoi. Le rein en étant faible, il va laisser le foie devenir trop actif. Et ça donne l'hypertension. Donc, on va reprendre, inspire, et simplement inspire, inspire, et doucement. Inspire, inspire. Voilà. On fait 3 séries de 5, 3 séries de 6. Les Chinois, ils aiment bien 6. Bon. Mais 3 séries de 5, c'est bien. Ça apaise. On fait 3 séries de 5, on reste tranquille. On peut compliquer un tout petit peu l'exercice pour les gens qui ont un peu plus d'équilibre, un peu plus jeunes, qui ont un peu plus d'équilibre. Mais bon, on y va. Même, je le fais, cet exercice avec des personnes qui ont plus de 70 ans, donc il n'y a pas de problème, on peut le faire. Donc, inspire, on monte sur la pointe des pieds. Expire. Voilà. Et on creuse les reins. On creuse les reins. Inspire. On monte sur la pointe des pieds. On creuse. Inspire. Inspire. Voilà. 3 séries de 5, 3 séries de 10 si on est plus jeune. Voilà, ça c'est bien, matin et soir évidemment, bien sûr, parce que c'est très facile. Vous voyez que ça, c'est très rapide, 6 mouvements, ça fait 10 secondes, d'accord, ou presque, donc 3 séries, ça fait même pas une minute. Vous ne pouvez pas dire que vous n'avez pas le temps de le faire. Même si on a déjà des abdominaux à faire, qui est 2 minutes, ça c'est 2 minutes, 4-5 minutes par jour, c'est pas beaucoup. On peut aussi faire un autre exercice, inspire, monter sur la pointe des pieds. Inspire, et on creuse les reins. Inspire. Inspire. Voilà. D'accord? 3 séries de 5, 3 séries de 10, comme vous voulez. Bien sûr, plus on en fait, mieux ça marche. On peut faire la même chose pour les personnes qui ont un peu de peur de perdre d'équilibre, sans monter sa pointe des pieds. Inspire. Inspire. On creuse un peu les reins, si on peut. Inspire. Bien sûr, c'est un exercice. Ouais, inspire, plus lentement encore. Qui apaise énormément. D'accord? Ça renforce les reins. Si on monte sur la pointe des pieds, on stimule encore plus les reins. On pense aussi à serrer le périnée. Inspire. Serrer le périnée. Expire. Oui, un peu plus compliqué, mais ça va renforcer plus les reins. Inspire. Je creuse les reins. Inspire. Oui. Inspire. Voilà. Je creuse les reins. D'accord? On monte sur la pointe des pieds. Et je creuse les reins. Un maximum. Voilà. Bien, je vous souhaite de bien pratiquer l'exercice pour vous aider à diminuer l'hypertension. Bien sûr, c'est un accompagnement au traitement médical, d'autres traitements,
Le Qigong, ça fonctionne, mais il faut un peu de temps, hein. Voilà. Et puis, éventuellement, c'est pour l'hygiène de votre vie, de le faire à vie, hein. Les reins, ils ont besoin constamment d'être renforcés. D'accord? Donc, c'est une façon d'entretenir aussi votre corps le plus longtemps possible. Je vous souhaite donc une bonne pratique.